Henry bo ke ne lo pong a jang bilom Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon Corby Henry bo ke ne lo pong a jang bilom Zero atum ne ke than ke dum barim la ne pen Zero atum ne ke than ke dum barim la ne pen Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon hey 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 ya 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 so aku dong do dui da bra ahut ta che thang alam an ke seng do e nang ta seng do ma ke seng do e nang ta seng do ma pen vô ham che các nang ka prega krong me ka prega krong tanon a porque ili che tong lo sinang ke ne pa nang se nga ve ma che jadi ta haklim so ko itum rong ro ki juya la che jadi tha haklim so ko itum rong ro ki juya la Corby Henry bo an ke nang seng do po Corby Henry bo Corby Henry bo ke ne lo pong a jang bilom Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon Zero atum ne ke than ke dum barim la ne pen Zero atum ne ke than ke dum barim bo ne pen Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon Corby Henry bo ke ne lo pong a jang lo bon hey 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 ya hey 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 ya hey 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 ya hey hey hey